sind sehr glücklich, weil wir in der Gegenwart Gottes sind. Nous bénissons Dieu. Amen. Wir segnen den Herrn, parce qu'il est bon pour nous. Weil er sehr gut ist für uns. Je te bénis aussi, toi qui es venu nous écouter cette soirée, cette matinée. Ich segne dich auch, der gekommen ist, dass er dieses Wort hört. Amen. Der Herr soll dich segnen, dass du ein Opfer machst, dass du dein Bett verlassen hast, dass du hierher gekommen bist. Wir danken auch unseren Vätern, die uns diesen Vertrauen gegeben haben, dass wir hier stehen können. Les Français disent à tout Seigneur tout honneur. Amen. Die Franzosen sagen an jeden Herrn die Ehre. Jeder, der es verdient, geehrt werden, sollte geehrt werden. Nous pouvons incliner nos têtes et nous prions un peu. Wir werden beten im Namen Jesu Christi. Musungiri shana kushi mumibia jena byani nebukole shana pipa wipi musungiri shana kushi mumibia cherabiani nebukole shana pipa wipi pabi pawipi pabi pawipi pawi pawipi masia moyo walucherabiani nebukole shana pipa wipi te nabungisa elikya te nabungisa elikya kulimaranga etawana yote kolo bikoranga te nabungisa elikya te nabungisa elikya kolimaranga etamwana yote kolo bikonanga shinganga ikolo wabanga Yesu nagoluna yo poyo kufera kinga nabakira nayo petolanga Yesu kolo bikonanga shinganga ikolo wabanga Yesu nagoluna yo poyo kufera kinga nabakira nayo petolanga Yesu kolo bikonanga. Nous t'aimerons notre roi tous les jours de nos vies parce que tu es soubassement de nos vies éternelles. Nous sommes ce que nous sommes aujourd'hui parce que toi tu as permis notre Père. Nous sommes très reconnaissants à ton égard, notre roi. Nous voulons t'écouter, parle-nous, console-nous à travers ta parole. Parce que la Bible dit, dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et l'Éternel a envoyé sa parole. Amen. C'est la parole de Dieu qui console le cœur affligé. C'est la parole de Dieu qui donne la joie là où la joie a disparu. Yes. Là pourquoi au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Möge der Herr euch segnen. Nous prenons la Bible. Wir nehmen unsere Bibel. Nous sommes dans les livres de Wir sind im Buch 1. Könige.
1 Roi 18. 1. Buch Könige, Kapitel 18, Nous lisons les versets 21. vom Vers 21. 1 Roi chapitre 18, verset 21. 1. Buch Könige, Kapitel 18, Vers 21. Alors Élie s'approcha de tout le peuple et dit, Un Roi 18, 21. Alors Élie s'approcha de tout le peuple et dit, Da trat Elia zu dem ganzen Volke hin und sprach: Jusqu'à quand clochez-vous de deux côtés? Wie lange hinkelt ihr auf beiden Seiten? Si l'Éternel est Dieu, Wenn Jehova Gott ist, allez après lui. so wandelt ihm nach. Si c'est Baal, Wenn aber der Baal allez après lui. so wandelt ihm nach. Le peuple ne répondit Und rien. das Volk antwortete ihm kein Wort. Nous lisons en Genèse Wir lesen im 1. Buch Mose 32. 32, 28, 24 à 28, nous sautons, nous lisons 32. vom Vers 24 bis 28. Genèse 32, 1. Buch Mose, Kapitel verset 32, 24 à 28, Vers 24 bis nous 28. sautons, nous lisons 32. Und dann springen wir auf Vers 32. Jacob demeura seul, Und Jakob blieb allein übrig, alors un homme lutta avec lui jusqu'au lever de l'aurore. und es rang ein Mann mit ihm, bis die Morgenröte aufging. Voyant qu'il ne pouvait le vaincre, Als sah, dass ihn nicht übermochte, cet homme le frappa à la moitié de la hanche, da rührte sein Hüftgelenk an, et la moitié de la hanche de Jacob se démit pendant qu'il luttait avec lui. und das Hüftgelenk Jakobs ward verrenkt, indem er mit ihm rang. Il dit, laisse-moi aller, Da sprach er: Lass mich los, car l'aurore s'élève. denn die Morgenröte ist aufgegangen. Et Jacob répondit, Und er sprach: je ne te laisserai point aller, Ich lasse que dich tu nicht ne los, m'aies béni. du habest mich denn gesegnet. Il lui dit, quel est ton nom? Dann sprach er zu ihm: Was ist dein Name? Et il répondit, Jacob. Und er sprach: Jakob. Il dit encore, Da sprach er: ton nom ne sera plus Jacob, Nicht Jakob soll hinfort dein Name heißen, mais tu seras appelé Israël, car tu as lutté avec Dieu et avec des hommes, et tu as été vainqueur. sondern Israel, denn du hast mit Gott und mit Menschen gerungen und hast obgesiegt. Nous sautons, lisons 32. Wir lesen Vers 32. C'est pourquoi jusqu'à ce jour, les enfants d'Israël ne mangent point le tendon qui est à la moitié de la hanche, Darum essen die Kinder Israel nicht die Spannader, die über dem Hüftgelenk ist, car Dieu frappa Jacob à la moitié de la hanche au tendon. bis auf den heutigen Tag, weil er das Hüftgelenk Jakobs, die Spannader, angerührt hat. Bien-aimé, Meine liebsten Herren, dans verset Oyo, in diesen Versen Élie a parlé de deux choses. Elia hat über zwei Sachen gesprochen. Vous m'excuserez aussi un peu. Bolini Sanga Ihr Mouké. könnt es mir verzeihen oder vergeben. Je vais parler aujourd'hui un peu sur la connaissance, un peu sur la doctrine, parce que Paul dit de quelle utilité. Je vais interpréter d'abord. Je vais parler Ich aujourd'hui werde un peu heute sur la connaissance et über sur la Erkenntnis doctrine. und über eine Lehre sprechen, Parce que Paul dit de Weil quelle Paulus utilité. sagte, Nakozana Mutuya Nini. welche Wichtigkeit werde ich haben, Soki na epa na bino. wenn ich zu euch komme Nabali koloba na langue. und ich spreche in Zungen, Mais na lobeli bino te na prophétie. aber ich spreche euch nicht in Na Weissagung, révélation. in Offenbarungen, Na doctrine. in der Lehre Paix la und connaissance. in Erkenntnis. Dans ces quatre choses bien In aimées, diese vier Sachen
L'église doit bénéficier tous les jours Die Gemeinde sollte parce que c'est ce qui donne la vie à l'église. Es sind die 4 Dinge, die das Leben in die Gemeinde geben. On doit parler à l'église de la connaissance de la parole de Dieu. Man sollte in der Gemeinde über das Wissen, über den Erkenntnis des Wort Gottes On doit sprechen. parler à l'église de la doctrine parce que c'est ça Man le sollte fondement über die d'une vraie vie Lehre chrétienne. in der Gemeinde sprechen, weil das ein Fundament ist für ein On doit aussi Christen. vous parler de la révélation Auch über die Offenbarung et de la prophétie. und über die Weissagung. Mais cette nuit, moi je vais parler sur la doctrine et sur la connaissance. Aber heute spreche ich über die Lehre und über den Erkenntnis. Surtout, je peux frôler sur la révélation, mais pas du tout. Je vais parler beaucoup sur la connaissance et la doctrine. Über die Lehre und über die Weissagung sprechen. Et il dit, pourquoi clochez-vous de tes côtés si l'Éternel est Dieu, allez après lui. Elia sagte, warum hängt ihr auf 2 Seiten? Wenn ihr Gott folgt, dann folgt Gott. Wenn ihr Baal folgt, dann folgt den Baal. Ici, Élie a parlé de deux choses. Clocher de deux côtés. Hier sprach der Prophet Elia über zwei Dinge, auf 2 Seiten hinten, beziehungsweise auf 2 Seiten sein. La première chose. Et la deuxième chose, Und das zweite, le choix. die Entscheidung. Parce que on va dire que sur les choix, on va encore ajouter quelque chose. Unser Pastor sprach über die Entscheidung, aber wir werden heute noch etwas hinzufügen. Pour l'édification de l'église. Damit wir weiterhin die Gemeinde bauen Le premier point, pourquoi clochez-vous de tes côtés? Der erste Punkt ist, wie lange hinkelt ihr auf beiden Seiten? Hier möchte der Prophet Elia uns sagen, comme nous sommes dans une année de restauration, weil wir im Jahr der Wiederherstellung sind, une année de reconstruction, ein Jahr des Wiederaufbaus, une année de référence, des Wiedererkennen, une année de régénération, ein Jahr der Regenerierung, une année de réconciliation aussi, ein Jahr, wo wir uns wiedergewinnen. Une année de rétablissement. Ein Jahr der Wiederherstellung. Pourquoi clochez-vous de deux côtés aussi longtemps que vous attendez la restauration? Wie lange hinkelt ihr auf beiden Seiten, obwohl ihr auf die Wiederherstellung wartet? Aujourd'hui, beaucoup de chrétiens dans l'église, viele Christen in der Gemeinde heute, ils s'appellent chrétiens, mais ils clochent de deux côtés. Sie nennen sich Christen, aber die sind auf 2 Seiten. Entre-temps, ils attendent la restauration. Der Christ erwartet eine Wiederherstellung von Gott. Vous en avez très bien. Amen. Les chrétiens attendent la restauration. Ein Christ erwartet eine Mais Wiederherstellung, ils clochent de deux côtés. aber ist auf 2 Seiten. Ils sont un pied dans la parole de Sie Dieu sind et un pied en dehors de la parole de Dieu. mit einem Fuß sozusagen außerhalb des Wort Gottes. Mais ils attendent la Aber restauration. sie erwarten die Wiederherstellung. À cet état, Dieu n'agit pas bien. In diesem Zustand agiert der Herr nicht. Wenn du einen Fuß draußen, einen Fuß drinnen bist, wird der Herr nicht wirken. Celui qui attend la restauration doit avoir une seule position. Jemand, der auf eine Wiederherstellung wartet, sollte Il eine ne Position peut pas besitzen. clocher de deux Er kann côtés. nicht auf 2 Seiten sein. Il ne peut pas être dans l'église, dans la parole de Dieu et en même temps en dehors de la parole de Er Dieu. kann nicht im Wort Gottes sein und gleichzeitig außerhalb des Wort Gottes sein. Dans l'église, beaucoup d'amour, à sali 5 ans, à sali 10 In ans, der Gemeinde sehen wir 5 Jahre, 10 Jahre. à commis rabbi. Er ist jetzt ein Il Lehrer, ne change pas. aber er verändert sich nicht. Pourquoi il ne change Warum pas? verändert er Parce sich que nicht? jusqu'aujourd'hui, il Weil cloche encore de er deux bis côtés. heute immer noch auf 2 Seiten ist. Amen, peuple de Dieu. Amen. Jusqu'aujourd'hui, il cloche de deux Bis côtés. heute ist er auf 2 Il Seiten. n'a pas une même position. Er hat keine eigene oder eine einzige Position. Or que si nous voulons être Aber restaurés, wenn wir wiederhergestellt werden nous wollen voulons être bénis, und wir wollen, dass wir gesegnet werden, nous devons avoir une seule position. müssen wir eine Position besitzen. C'est pourquoi lors du baptême de Jésus-Christ, Deswegen in der Zeit von der Taufe Jesu la Christi, Bible dit que tant Jésus Christ a tué ma colonie, on se mit balé dans Jourdain. die Bibel sagt, wo beide Füße von Jesu im Fluss Jordan waren, Le ciel, lui collé fumwamaki. der Himmel öffnete sich. Et puis il obédimaki. Und das Wort kam Et herunter l'obédié, und sagte, celui-ci est mon fils er bien-aimé, écoutez-le. ist mein Sohn und hört ihm zu. Bien aimé, le ciel s'est ouvert pourquoi?
Warum hat sich der Himmel geöffnet? Parce que tous les deux pieds de Jésus étaient dans les Jourdains. Weil beide Füße im Jordan waren. Vous en avez très bien. Folgt sie mir. Ce qui fait que le ciel s'ouvre pour toi. Wenn du willst, dass der Himmel für dich Tous geöffnet tes ist, deux pieds doivent être dans les Jourdains. beide Füße müssen im Jordan sein. Or, Jourdain, c'est la parole de Dieu. Und Jordan ist das Wort Ce Gottes. qui fait être restauré, Damit du wiederhergestellt wirst, ce qui fait que cette parole se réalise dans ta vie. wenn du willst, dass dieses Wort in deinem Leben erscheint, Isengeli ozala makolo nyonso mibale na Jourdain. solltest du mit beiden Füßen im Jordan sein. Jourdain oyo ezali parole de Dieu. Jordan, der Fluss Jordan zeigt das Wort Gottes. Aussi longtemps que tu seras dans l'église, Wenn du in der Gemeinde bist, dimanche, tu bénis aux chrétiens. Sonntag nennt wir dich Christ, Au courant de la semaine, unter der Woche tu bénis aux Yankee. nennen wir dich ein Heiden. Restauration kozala te. Die Wiederherstellung wird nicht kommen. Année ekosila Das Jahr wird enden, sans que tu sois restauré. ohne dass du wiederhergestellt wurdest. Amen, peuple de Dieu. Amen. Amen. C'est-à-dire, nous devons nous efforcer. Das bedeutet, wir müssen uns bekräftigen, wir müssen uns Mut geben. Ce n'est pas facile. Es ist nicht einfach, Mais la vie chrétienne, aber das christliche Leben, la Bible dit pour les royaumes des die cieux, Bibel sagt, für das c'est les Königreich, violents qui s'en es sind appartent. die Gewaltigen, die dort ankommen werden. Si tu ne sais pas punir ton corps, Wenn du noch nicht bestraft wurdest, si tu ne sais pas t'imposer une certaine vie wenn du noch chrétienne, nicht dieses christliche Leben erlebst, ça passe pour moi le beaucoup. ist es schwer für dich, damit du die Hand Gottes in deinem Leben siehst. Au quotidien, toujours rabbi, tu ne changeras pas. Du bist ein Lehrer sein, der sich nicht ändert und der sich nie ändern wird. C'est pourquoi on connaît autant qu'il y a Genèse Deswegen in diesem 32. Buch, wo wir gelesen haben, im ersten Buch Mose Kapitel 32. Jacob a lutté un ange Jakob hat gekämpft mit einem Engel. jusqu'au lever de l'aurore. Bis zur Morgenröte. Jacob a lutté avec l'ange. Der Jakob kämpfte mit einem Pourquoi Engel. Jacob luttait avec l'ange? Warum kämpfte er mit einem C'est parce que Engel? Jacob avait aussi besoin de la restauration. Weil Jakob eine Wiederherstellung bräuchte in seinem Leben. Amen, peuple de Dieu. Amen. Jacob cherchait aussi la restauration. Jakob suchte nach einer Wiederherstellung in seinem Leben. Comme tu es en train de chercher cette nuit la Wie restauration. du auch diese Nacht oder diese Früh deine Wiederherstellung suchst. Mais quand Jacob a lutté avec cet ange, Aber wo Jakob mit diesem Engel kämpfte, avant que l'ange restaure sa vie, bevor der Engel sein Leben wiederherstellte, Bible et lobby, die Bibel sagt, ange asalaki nini, was tat der Engel? abetie awa. Er hat ihn an der Hüfte geschlagen. Amen, peuple de Dieu. Amen. Tango abetie, Wo er ihn an der Hüfte avant geschlagen que hat, Jacob abukani. er sah, dass sein Hüftgelenk gebrochen Akokili ist. su kotambola nzela mibale te. Er konnte nicht mehr normal, er konnte nicht in zwei Wegen gehen. Amen. Auf zwei Wegen gehen. Amen. Akokili su kotambola nzela mibale Er te. konnte nicht auf zwei Wegen gehen. Jacob ne peut plus être Jakob konnte nicht na église na liloba na Nzambe pe libanda liloba na Nzambe. konnte nicht außerhalb und im Wort Gottes. À ce moment-là que l'ange a changé le nom de Jacob à Israël. In diesem Moment, wo der Engel den Namen Jakobs änderte auf Israel, Je veux que vous me suiviez très bien. ich möchte, dass ihr mir wirklich folgt. Ange lutta avec Jacob. Der Engel kämpfte mit Jakob. Avant que l'ange change, restaure la vie de Jacob, Bevor der Engel das Leben von Jakob wiederherstellte, l'ange a commencé d'abord à changer Jacob. der Engel fing an, Jakob zu ändern. Amen. Amen. Si Dieu veut te bénir, bien-aimé, Wenn der Herr dich segnen möchte, Dieu va d'abord te changer. muss der Herr dich zuerst mal verändern. Amen. Amen. Parce que s'il te bénit tel que tu es, Weil wenn er dich segnet, wie du gerade bist, tu risques d'être un scandale, un danger pour le peuple de du Dieu. riskierst, dass du ein Skandal und eine Katastrophe bist für das Volk Gottes. Si Dieu veut bénir Wenn der Herr, Fred comme il est comme ça, wenn er mich segnen möchte, il wie ich sera es un gerade danger bin, pour l'église bin de ich Dieu. vielleicht eine Gefahr für die Gemeinde Avant que Gottes. Dieu bénisse Bevor der Herr Fred, mich segnet, Dieu va d'abord muss der Herr traiter Fred. mich ändern. C'est pourquoi Paul dit, Deswegen sagte Paulus,
Soyez mes imitateurs comme Jésus, Seid meine Imitatoren, celui de Christ. so wie ich Christus imitiere. Il dit, Sagte, si je vis, wenn ich lebe, c'est plus moi qui vis. es ist nicht, dass nicht ich lebe, C'est Christ qui vit en sondern moi. der Christus lebt in mir. Amen, peuple de Dieu. Amen. C'est-à-dire, Das bedeutet, si je veux être restauré, wenn ich wiederhergestellt werden möchte, je dois disparaître. muss ich verschwinden. Que Christ apparaît. Dass der Christus in mir lebt, Christ à mon âme. dass der Christus gesehen wird, Et la cause à restaurer. und so werde ich wiederhergestellt. Bible Die dit, Bibel Ange sagt, avait dit der Jacob. Engel sozusagen verletzte Jakob. Jacob ne pouvait plus prendre des Jakob chemins. konnte nicht mal auf zwei Wegen gehen. Malamoko. Auf einmal. Ange a pas mouillé à ici, tu ne seras plus Jacob. Der Engel Désormais, sagte, du bist nicht mehr Jakob, on t'appellera Israël. aber wir nennen dich Israel ab heute. Si tu veux qu'on t'appelle Israël, Wenn du möchtest, dass man dich Israel si tu veux nennt, qu'on t'appelle restauré, wenn du willst, dass man dich wiederhergestellt tu dois nennt, d'abord lutter avec l'ange. musst du erstmal mit dem Engel kämpfen. C'est-à-dire, tu dois d'abord prier, tu dois d'abord t'humilier Du devant musst Dieu. dich demütigen vor dem Et Herrn. quand Dieu va te traiter, Und wenn der Herr Dieu va jetzt te dich reformer. ändert, dich wieder formt, à ce moment-là, in diesem Moment il va te restaurer. wird der Herr dich wiederherstellen. Amen, peuple de Dieu. Amen. Cette année, nous voulons que tout le Dieses monde Jahr soit möchten wir, restauré. dass jeder wiederhergestellt ist. Que tout le monde parle de Dass ce que jeder- Dieu a prévu pour lui. Dass jeder das bekommt, was der Herr für ihn vorbereitet hat. C'est pourquoi nous devons aussi retourner Deswegen müssen à wir l'enseignement de base. zurückkehren in die Parce que Basislehre. peut-être que tu as oublié. Vielleicht, weil wir es vergessen haben. La Bible dit celui qui part plus loin, Die Bibel sagt, jemand, der weit il ne vorgeht, demeure plus dans la doctrine. bleibt nicht mehr an die Lehre. Or, la doctrine qui est Obwohl la die base Lehre d'une ist vraie die vie Basis chrétienne. eines wahren Christen. Lokolo komisi nzambe master na yo. Weil jetzt Gott irgendwie dein Freund Und oder das dein sag ich mal, Kumpel geworden Jesus. ist, hast du andere Dinge vergessen. Or que pour qu'on te confie des grandes choses, Aber damit du große Dinge tu dois anvertraut d'abord bekommst, être fidèle à des musst du petites treu sein bei den choses. kleinen Dingen. Bien-aimé, Meine liebe Geschwister, si Dieu est Dieu, allez après lui. wenn Gott Gott ist, dann geh zu ihm hin. Si Baal est Dieu, allez après Wenn Baal. Baal Gott ist, dann geh zu Une Baal. personne ne peut pas suivre deux chemins à la fois. Eine Person kann nicht zwei Seiten gleichzeitig folgen. Soki mokili no sepeli nango. Wenn du dich mit der Welt Parce freust, que Baal c'est l'image du weil diable. Baal ist sozusagen Gesicht und zum Beispiel ein Symbol des Teufels oder der Welt. Le diable c'est l'image du monde. Der Teufel ist zum Beispiel ein Symbol für die Welt. Le monde c'est le péché. Die Welt ist die Sünde. C'est-à-dire aussi longtemps que tu es encore Das dans le bedeutet, péché et dans l'église, wenn du in der Sünde und gleichzeitig in der loin Gemeinde de toi la bist, restauration. dann ist die Wiederherstellung weit weg von dir. Loin de toi la restauration. Dann ist die Wiederherstellung weit weg von dir. Lisons un peu. Wir werden nochmal lesen. Nous sommes dans le livre de Wir sind Galates. im Buch Galater. Galates chapitre 5. Galater Kapitel 5. Chapitre 5, Kapitel 5, verset 16. Vers 16. Galates chapitre 5, verset 16 à 25, nous lisons très vite au nom de Jésus. Je dis donc, marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la Ich chair. sage aber, wandelt im Geiste und ihr werdet die Lust des Fleisches nicht vollbringen. Car la chair a des désirs contraires à ceux de Denn l'esprit das Fleisch gelüstet wider den Geist, et l'esprit en a des contraires à ceux de la der chair. Geist aber wider das Fleisch. Ils sont opposés entre eux Diese aber sind einander afin entgegengesetzt, que vous ne fassiez point ce que vous voudriez. auf das ihr nicht das tuet, was ihr wollt. Si vous êtes conduits par l'esprit, Wenn ihr aber durch den Geist geleitet vous n'êtes seid, point sous la loi. so seid ihr nicht
Gesetz. Or, les œuvres de la chair sont. Offenbar aber sind die Werke des Fleisches. Les œuvres de la chair sont manifestes. Welche sind? La première œuvre de la chair, c'est l'impudicité. Hurerei, La deuxième, c'est l'impureté. Unreinigkeit, La troisième, c'est la dissolution, Ausschweifung, l'idolâtrie, Götzendienst, la magie, Zauberei, l'inimitié, Feindschaft, les querelles, Hader, les jalousies, Eifersucht, les animosités, Zorn, les disputes, Zank, les divisions, Zwietracht, les sectes, Sekten, l'envie, Neid, l'ivrognerie, Totschlag, les excès de table, Trunkenheit, les choses semblables. Gelage Je vous dis d'avance, und dergleichen, von denen ich comme dir je vorhersage, l'ai déjà dit, gleich wie ich auch vorher gesagt que habe, ceux qui commettent de telles choses dass die solches tun, n'hériteront point les royaumes de das Dieu. Reich Gottes nicht ererben werden. Amen, peuple de Dieu. Amen. Ceux qui font quoi? Was machen sie? Ceux qui commettent de telles choses Die Leute, die das tun, n'hériteront point les die royaumes werden de Dieu. das Reich Gottes nicht erleben und nicht sehen. Amen, peuple de Dieu. Amen. Mais le fruit de l'esprit, Die Frucht des Geistes aber c'est l'amour, ist Liebe, la joie, Freude, la patience, Friede, la bonté, Langmut, la bénignité, Freundlichkeit, la fidélité, Gütigkeit, La douceur, Treue, Sanftmut, la tempérance. Enthaltsamkeit. La loi n'est pas contre ces choses. Wider solche gibt es kein Gesetz. Mais ceux qui sont en Christ Die aber des ont Christus sind, crucifié la chair avec ses passions haben das Fleisch gekreuzigt samt et den ses Leidenschaften désirs. und Lüsten. Si nous vivons par l'esprit, Wenn wir durch den Geist marchons gehen, aussi selon so lasst l'esprit. uns auch durch den Geist wandeln. Ne cherchons pas une vaine gloire Lasst uns nicht alter Ehre en nous geizig sein, provoquant les uns les autres, indem wir einander herausfordern, en nous portant envie les uns aux autres. einander beneiden. Amen, peuple de Dieu. Amen. On a dit Baal, c'est le diable. Wir sagen, Baal ist der Teufel, Le diable, c'est le monde. der Teufel ist die Welt, Le monde, c'est le péché. die Welt ist die Sünde. Le livre que nous venons de lire Dort, wo wir gerade gelesen haben, nous a cité le péché. es hat uns die Sünde gezeigt. Amen. Est-ce que dans ma camp où la Bible est lobby, In dem Dingen, was die Bibel gerade gesagt hat, et là pour mon côté, gibt es nichts, oyo, was, ils ont simba monté manayo, gibt es nichts, was gerade dein Herz que nous festhält, sommes dass du das noch tust. Amen, peuple de Dieu. Il n'y a pas de petits péchés, il n'y a pas de grands Es péchés. gibt keine große und keine kleine Sünde. Toute transgression est péché. Alles ist Sünde. Et celui qui a fait l'impudicité, Und jemand, der die Hurerei betreibt, et celui qui a fait l'excès de table, und jemand, der so wie Ausschweifung getan hat, oyo allié mingi, à ça l'excès de table, Ja, Bible so cité viel la première gegessen hat, spatialité, weil alles, babuki, mobile. die haben die Gesetze Ils sont tous verstoßen, dans le die péché. haben alle beide gesündigt. Et celui qui a volé 10 milliards d'euros, Und jemand, der zum Beispiel 10 Milliarden et celui qui a Euro, volé une aiguille, 10 Milliarden Euro gestohlen hat und irgendjemand etwas, nur ein einziges, bango nyonso, liboso na Nzambe, alle vor dem baza Herrn, die bamiliki. sind Sündiger und Diebe. C'est pourquoi tu dois contrôler ta vie par rapport. Parce que Galates chapitre 5, verset 16 à 25, c'est le miroir que tu dois se regarder chaque wo jour. du dich jeden Tag durch betrachten Chaque solltest. jour de ta vie, tu dois te regarder par rapport à ce verset. Diese Verse betrachten, Comment tu te comportes, wie du dich verhältst, comment tu marches par rapport à ce verset. wie du nach diesen Versen läufst. S'il y a quelque chose qui te condamne dans ce verset, Wenn es etwas gibt, was dich verurteilt, sache-le très bien que tu es encore en train de clocher de deux côtés. sollst du erkennen, dass du immer noch auf zwei Seiten bist. C'est-à-dire, pour toi, il n'y a pas la restauration. Das bedeutet, für dich gibt es keine Wiederherstellung. Pour toi, il n'y a pas la Für restauration. dich gibt es keine Wiederherstellung. Il y a beaucoup de pasteur, on a pu appeler en bouillante. Da kommt es, es gibt keine Pastoren, Il die faut n'avoir un là où il y a Congo, parfois lass mich mal die Pastoren non, bien den aimé. Abgang rufen. Les Nein, pasteurs n'ont die pas de Pastoren problème. haben kein Problem. Dieu est derrière eux. Gott ist hinter denen. Ils sont les serviteurs de Dieu. Es sind Diener Gottes. Tous ceux qui doivent prononcer pour toi. Alles, was sie für dich aussprechen, Et au qui ça m'a vie. wird geschehen in deinem Leben. Si et seulement si,
Soki, Nur, tango nyonso talaka bomoi na wenn yo, du jedes Mal dein Leben na betrachtest, miroir oyo ezali Galate im 5, Spiegel, was Galater 5, Vers 16 16 bis 25 oder bis 26 ist. Amen, peuple de Dieu. Amen. Vous en avez très bien. Folgt sie mir. Nalingi, vous en avez très bien. Ce que vous quitté, on peut vous zonger la poyo très bien. Je veux que tu suives Ich très möchte, bien. dass du mir wirklich folgst, weil wenn du es nicht verstanden hast, dass wir es wiederholen. Aussi longtemps que Solange tous en an nous na mokili na péché na wir masomo, auf der Welt sind in der Sünde, tokosambela 10 ans, 15 ans, wir 20 können ans, 15 Jahre, 20 Jahre, Et l'autre 35 Jahre, 40 Jahre et pour beten changer la und vie. nichts wird sich ändern in unserem Leben. Tokokoma kaka makambo ava nzambe depuis toyebela yango ezaka boye. Wir werden einfach nur erkennen, dass das, was wir kennen, seit Jahren immer dasselbe ist. Mais tu seras surpris tant Aber moto du ya wirst dich sika koya überraschen, wenn ase jemand conformer la parole de und Dieu. sich wirklich Mpe amoni loboko na und nzambe. er sieht die Hand Gottes. Okomi kotuna asali ndenge nini. Willst du dich fragen, was hat er C'est parce qu'il a getan? marché conformément à la parole de Dieu. Es ist nur, weil er nach dem Wort Gottes gewandelt ist. Alekeli nzela nini? Mit welchem Weg ist er Nzela durchgegangen? alekeli liloba na nzambe. Mit welchem durch das Weg ist das Wort. Tous les jours de sa vie, Jeden Tag seines il Lebens regarde sa vie schaut er sein Leben sur le an miroir durch den qui est Galates Spiegel, 5, was 16 à Galater 5, 25. Vers 16 bis 25 Yango wana akomi molongi. Deswegen ist er ein Gewinner. Amen. Il est vainqueur. Er ist ein aujourd'hui. Gewinner. Er ist ein Überwinder. Il chante tous les jours victorieux, victorieux. Er singt jedes Mal Gewinner, Gewinner. C'est parce qu'il a marché conformément à la parole de Weil Dieu. er nach dem Wort Gottes Si tu läuft. veux être restauré, Wenn du tu veux être victorieux, marche conformément à la parole de Dieu. Nach dem Wort Gottes wandeln. Amen, l'Église de Dieu. Amen. C'est le premier point que Élie a parlé dans ces versets. Das ist der erste Punkt, was Prophet Elia gesagt hat. Ngonga biso eza mokima topota mpenza na profondeur Unsere makasi Zeit makasi ist eza sehr te mais knapp, l'essentiel. aber das Wichtige ist, Je suis en train de parler l'essentiel. ich spreche über das Nötige, über das Wichtige. Bozoyoka, qu'est-ce que Dieu Und veut ihr dire? hört, was der Herr möchte. Le deuxième point. Der zweite Punkt. Le premier point c'était pourquoi clochez-vous des deux côtés. Der erste Punkt war, warum sind wir auf zwei Seiten? Deuxième point, si Baal est Dieu, si Dieu est l'éternel est Dieu, Wenn allez der après lui. Herr ist, dann geht zu ihm. Si c'est Baal qui est Dieu, Wenn allez Baal après Gott Baal. ist, dann geht nach Baal. Ici, Élie veut nous parler des choix. Hier möchte Prophet Elia etwas Wichtiges sagen. Les choix, je vais parler un peu sur la connaissance et un peu sur la doctrine. Ich sagte, ich werde über Erkenntnis und über die Lehre sprechen. Les choix, c'est quoi, bien-aimé? Was ist die Entscheidung bzw. eine Wahl? Les choix, c'est un sentiment sans contrainte. Eine Wahl ist sozusagen eine Lust oder etwas, was man nicht gezwungen bekommt. Amen, peuple de Dieu. Amen. C'est la liberté Es ist die Freiheit, de choisir parmi plusieurs. etwas zu entscheiden. C'est-à-dire, Das bedeutet, ich komme in die Gemeinde, par exemple, la boutique. ich bin in einem Geschäft, in einem Supermarkt. Mein Herz freut sich wegen irgendeiner Sache. C'est ce qu'on appelle les choix. Und das C'est-à-dire, un sentiment, on t'a forcé. eine Lust, niemand hat dich gezwungen. Du selbst. C'est pourquoi dans la vie, bien aimé, Deswegen im Leben, les choix ont une importance die très capitale. Entscheidung hat eine Wichtigkeit im Leben. Dans la vie chrétienne, Im christlichen Leben c'est les choix. ist es die Entscheidung. Dans les mariages, c'est In les der choix. Ehe ist es die Entscheidung. Dans les études, c'est les choix. In deiner Bildung ist es die Entscheidung. Dans le travail, c'est les Und choix. bei deiner Arbeit ist es die Entscheidung. C'est-à-dire, Das partout où tu bedeutet, iras, überall, tu wo vas du te hin rencontrer bist, avec les wirst choix. du Entscheidungen treffen müssen. Partout, partout, Überall. partout, toujours les choix. Überall. Jeden Tag Entscheidung. Et malgré que les choix Und auch
wenn die Entscheidung c'est une liberté de choisir. eine Freiheit ist, sich für etwas zu entscheiden, Un sentiment sans contrainte. eine Lust, die nicht gezwungen ist, Mais pour nous les enfants de aber Dieu, für uns Kinder Gottes, nous devons les faire par rapport à la parole de Dieu. wir sollten Entscheidungen treffen, die auf das Wort Gottes basiert sind. C'est-à-dire tous les plans, sur Das tous les plans, bedeutet, alle Pläne, nous devons choisir wir par rapport sollten à la es parole de Dieu. auswählen, basiert auf das Wort Parce Gottes. que notre référence, Weil zum Beispiel der Spiegel c'est la parole de ist Dieu. das Wort Gottes. La référence d'une vie chrétienne, c'est la parole de Dieu. Unser Spiegel ist das Wort Gottes. C'est-à-dire les choix que nous devons Das faire, bedeutet, die Entscheidungen, die nous wir devons les treffen, faire sollten par wir rapport treffen, à la parole de basiert Dieu. auf das Wort Gottes. Dans la vie chrétienne, Im christlichen Leben nous devons choisir Christ comme notre Seigneur, sollten wir Seigneur. Christ als et Erretter Souverain. und Erlöser wählen. Dans les mariages, In der Ehe tu dois choisir un homme, une femme par rapport à la parole de solltest Dieu. du eine Frau bzw. einen Mann suchen, die basiert ist auf das Wort Gottes. Même les enfants à l'école, Sogar die Kinder, die in der Schule sind, nous devons les orienter par wir rapport à la sollten uns parole de Dieu. orientieren, wie das Pour Wort qu'il ait Gottes demain leitet, un avenir heureux. damit wir eine gute bzw. eine geehrte Zukunft haben. Même le travail, Sogar die Arbeit. nous devons choisir le Wir travail sollten die Arbeit aussuchen, par rapport à la parole de Dieu. basiert auf das Wort Gottes. Parce que c'est ça notre fondement. Weil das Wort Gottes unser Fundament ist. Le premier point sur le choix, Der erste Punkt über die Entscheidung. nous voulons parler les critères d'un bon choix. Wir reden über die guten Kriterien einer guten Wahl oder einer guten Entscheidung. Nous sommes toujours dans notre grand thème, la Wir sind immer restauration. noch im großen Thema der Wiederherstellung. Sur la restauration, nous sommes en train de toucher par-ci, par-là. In der Wiederherstellung können wir dort berühren und dort Parce que berühren, nous voulons évidemment tout le monde être restauré. weil wir wollen, dass jeder wiederhergestellt wird. Les critères d'un bon choix. Die Kriterien einer guten Wahl bzw. einer guten Entscheidung. Un bon choix doit être plus Eine gute Entscheidung qualitatif. que sollte quantitatif. qualitativ sein als quantitativ. Oui, on a très bien. Hört mir bitte genau zu. Un bon choix doit être qualitatif et non quantitatif. Eine gute Entscheidung sollte qualitativ sein und nicht quantitativ. Qualitatif, c'est quoi? C'est-à-dire, Was ist un bon choix Eine gute Wahl doit avoir la qualité sollte eine gewisse Qualität besitzen et non la quantité. und nicht eine Vielzahl oder eine Quantität. Amen, peuple de Dieu. Amen, Volk Gottes. C'est pourquoi Élie, quand il se retrouve devant les 450 prophètes de Baal, Aber quand il se retrouve devant les 450 prophètes de Baal, vor 450 Propheten des il n'a Baal pas tenu compte de nombre de prophètes de Baal. er war nicht vor dem Il n'a pas tenu compte du nombre de prophètes de Baal. Er schaute nicht die Anzahl der Propheten, die da waren, mais il a regardé la valeur de celui qui était en lui. aber er schaute an die Qualität von der Person, die in ihm steckt. Si tu as choisi Christ dans ta vie, Wenn der Christus auserwählt hat, même si 1000 sorciers de ta famille auch wenn 1000 Hexen in deiner viennent te Familie sind, combattre, der Herr wird für dich tu ne kämpfen. tiendras pas compte de leur nombre, Der Herr wird nicht auf die Anzahl mais schauen, tu tiendras compte de celui qui est en toi. aber er wird schon, aber die werden sehen, dass die Person, die in dir drin ist, stärker ist als die Anzahl der Hexen. Amen, peuple de Dieu. Amen. C'est pourquoi nous devons choisir Christ Sollten dans wir nos vies. Christus in unserem Leben Il auswählen. doit être notre base. Er sollte unsere Basis Partout, sein. il doit être avec nous. Überall, wo wir sind, sollte er mit uns sein. Amen. Amen. Nous devons garder nos cœurs là où Dieu habite. Nous devons Wir les garder sollten unsere comme Herzen il faut. drauflegen, wo der Herr ist und nicht irgendwo. Un choix, un bon choix ne doit pas être qualitatif. Eine gute Wahl, eine gute Quantitativ. Entscheidung ist qualitativ gut und nicht quantitativ gut. Comme on a ébélité. Wähle nicht vieles aus. Amen, peuple de Dieu. Amen. Ce que vous en avez, Wenn du Gott hast, oyo koloba wana, das, was du sagst, ekokokisa. wird geschehen, Parce que vous en avez. weil du Gott besitzt. C'est pourquoi tu dois faire un effort Deswegen solltest du pour que Christ habite
en toi. solltest du sehr viel tun, damit Christus in dir lebt. Soki avandi kati na yo te Wenn er nicht in dir lebt, komi kosala liboma te, so, du sollst dich nicht verrückt machen, otombola bandoki, dass du Hexen irgendwie hervorhebst. Tu dois d'abord Nein. vérifier ton Du identité solltest selbst deine Identität prüfen, par rapport à la parole de Dieu. basiert auf das Wort Gottes. Amen. Amen. Vous savez, Dieu n'est pas imbécile. Gott ist nicht dumm. Dieu ne peut pas restaurer Gott kann une personne nicht eine Person wiederherstellen, qui n'est pas encore brisée. die nicht sozusagen gebröckelt oder zerstückelt ist. Dieu ne peut pas restaurer une personne qui n'est pas Gott kann nicht eine Person wiederherstellen, die nicht zerstückelt ist. Là, nous faisons retour à notre verset de Genèse 31. Da gehen wir wieder zurück zum 1. Mose Kapitel 32. On a d'abord brisé Jacob Man hat sozusagen Jakob sozusagen verletzt, zerstückelt, avant qu'on le bénisse. bevor man ihn gesegnet hatte. Ça, c'est le premier point. Das Le ist, point der A. erste, das ist sozusagen Punkt A einer guten Wahl. Dans les critères des bons choix, Unter den Kriterien einer guten Wahl, einer guten Le point Entscheidung. A. Der Punkt A, un bon choix doit être eine qualitatif. gute Wahl et non sollte quantitatif. qualitativ sein und nicht quantitativ. Le point B, Punkt B, un bon choix a toujours été documenté. Est-ce que tu peux bien m'interpréter ça? eine gute Wahl sollte gut dokumentiert sein. Un bon choix doit être Eine documenté. gute Wahl sollte gut dokumentiert sein. Tout choix n'est pas bon. Nicht jede Wahl ist gut. Tout choix n'est pas bon. Nicht jede Wahl ist gut. Mais seulement un choix qui est documenté, Aber nur eine Wahl, die dokumentiert ist, c'est ce choix-là qui est un bon choix. ist eine gute Wahl. Je vais m'expliquer. Ich werde es versuchen zu erklären. Si tu veux faire un choix, Wenn du eine Entscheidung treffen möchtest, je vais expliquer, ich documenter. möchte dieses dokumentiert mal versuchen zu erklären. Si tu veux faire un bon choix, Wenn du eine gute Entscheidung treffen möchtest, tu dois d'abord avoir le temps de consulter les conseillers dans les choix. du solltest eine Zeit finden, wo die Ratgeber Ratschläge über diese Entscheidungen geben. Qui sont les conseillers dans les choix? Wer sind die Ratgeber für die Entscheidungen? C'est les hommes de Dieu. Das sind Diener Gottes. Parce que c'est eux qui représentent Dieu. Es sind die Leute, die Gott repräsentieren. Nzambe tomona bango te, tomona kayete. Gott sehen wir nicht. Biso tomona Nzambe Wir sehen Gott epai na bango. durch denen. C'est eux qui sont les conseillers dans le Die choix. sind die Ratgeber für unsere Entscheidungen. Toutefois que tu veux faire n'importe quel Das choix, bedeutet, wenn du irgendeine Entscheidung treffen tu möchtest, dois consulter les hommes de Dieu. solltest du zu Diener Gottes hingehen und sie nach Rat fragen. Tu dois avoir un ouvrage spécialisé. Du solltest wirklich einen speziellen Ratgeber haben. Pour nous les enfants de Dieu, Für uns Kinder Gottes, l'ouvrage spécialisé pour nous c'est la Bible. für uns etwas Wichtiges ist das Wort. Toutefois que nous voudrions faire les choix. Ntango nyonso tokolinga tosala yango mpona Bevor wir auswählen möchten, esengeli toponela yango sollten wir, na ndenge totangeli na wie Bible. wir es in der Bibel gelesen haben. Je suis en train d'expliquer un bon choix doit être documenté. Ich möchte erklären, eine Entscheidung sollte gut dokumentiert Les sein. premiers documents c'est les conseillers, les hommes de Dieu. Das erste ist der Ratschlag von den Diener Gottes. Le deuxième conseiller, le deuxième Das objet c'est l'ouvrage das zweite spécialisé qui est la Bible. ist das Spezielle, was das Wort ist. Est-ce que vous l'avez très bien? Versteht ihr mich? Et troisième, Das dritte, tu dois consulter du les solltest personnes évoluant dans les milliers. wirklich Bato oyo baza kati na esika. Personen, die dort schon sind, irgendwie fragen. Tu dois
demander. Du solltest sie bitten. Le personne évolua dans le lieu. Die Leute, die schon sehr weit Notre seit lieu, Gott c'est sind l'église. in der Gesellschaft. Unsere Gemeinschaft ist die Gemeinde. Notre lieu, c'est l'église. C'est-à-dire, Unsere Gemeinschaft ist tout die choix que nous Gemeinde. devons faire, Jede Entscheidung, die wir treffen, nous devons consulter les pasteurs, sollten wir unseren Pastor nous devons involvieren, consulter la Bible, die Bibel, nous pouvons aussi consulter auch les mamans par l'église, die les Gemeinde, papas die dans Mütter, die l'église, Väter, Jugendliche. pour que notre vie soit restaurée. Parce que si on a fait un bon choix, nous serons restaurés. Treffen müssen, werden wir dadurch wiederhergestellt. Amen, peuple de Dieu. Amen. Troisième point, un bon choix est les reflets de nos intérêts. Eine gute Wahl ist so wie eine Reflexion unserer Interessen. Bien aimé, c'est lui qui a choisi Dieu dans sa vie. Jemand, der Gott in seinem Leben auserwählt hat, Doit aussi avoir les intérêts auprès de Dieu. sollte auch Interessen bei Gott besitzen. Amen. Amen. Ce qu'on a dit, Wenn du Gott auserwählt hast, wenn Gott pour bénéficier et pas y willst du eigentlich von Gott nur Parce que profitieren. Man fragte Gott, wir haben alles gelassen, beziehungsweise man fragte Jesus, wir haben alles gelassen, wir haben nicht gefolgt. Und was werden wir bekommen? Was sagte er? Vous aurez au centuple dans les siècles présents. Ihr werdet das hundertfache bekommen. Et les siècles à venir, la vie éternelle. Und im Nachhinein das ewige Leben. C'est-à-dire, si on a choisi, on a fait un bon choix, on a choisi Christ dans nos vies, Wenn wir on aurait au centuple dans les siècles présents sollten wir in der et les siècles à venir, und in der Zukunft la vie éternelle. das ewige Leben haben. Amen. Amen, peuple de Dieu. Amen. Ça, c'est les critères d'un bon choix. Das sind die Kriterien einer guten Entscheidung. Deuxième point, les obligations des choix. Der Zeitpunkt ist das Wichtige in der Wahl. Le choix a aussi ses obligations. Die Entscheidung hat beziehungsweise hat Bedingungen. Yo kolobate kama na pona Yesu na vie na ngai, na pona Yesu, mais Yesu a une obligation na ye. Du kannst nicht sagen, ich habe Gott auserwählt, ich habe Gott gesucht, ich habe Gott in mein Leben, aber es gibt manche Dinge, die man befolgen muss. Si tu as choisi Christ dans ta vie, Wenn du Christus angenommen hast, Christ a ses obligations. Christus hat seine Bedingungen. Mais si tu choisis seulement Christ sans obéir à ses obligations, tu ne seras pas restauré. Wenn du Christus auserwählst, ohne die Bedingungen von Christus, wirst du nicht wiederhergestellt. Amen, Église. Amen. Les choix a des obligations. Wenn man jemanden auswählt, On doit, premier point, première obligation die erste Bedingung oder der erste Punkt d'un choix, einer Entscheidung, c'est de poni. wenn wir auserwählt oder ausgesucht haben, Nous devons aimer. sollten wir aimer. Aimer. Wir sollten wir lieben. Ça, c'est la première. Das ist das Obligation die des erste choix. Bedingung einer Entscheidung. Si on a choisi, on doit aimer. Nachdem wir entschieden haben, sollten wir unsere Entscheidung lieben. Si on a choisi et on ne sait pas aimer, Und wenn wir entschieden haben und es nicht lieben, là on n'a pas bien choisi. da haben wir keine gute Entscheidung getroffen. Ce que pour moi si. Wenn du eine Frau aussuchst, Mais aber du bist nicht fähig, sie zu lieben, hast du keine richtige Entscheidung parce que getroffen. auto aussi une obligation, il y a choix. Weil du die Bedingungen einer Entscheidung nicht erfüllt hast. Bien aimé, si on a choisi, Wenn man eine on Entscheidung doit getroffen hat, toujours. sollte man. Ça c'est une obligation Das ist ein morale. Muss, ein moralisches Muss. Nous devons aimer. Sollten wir lieben. Si on a choisi Dieu, Wenn wir Gott auserwählt haben, Nous devons Gott ausgesucht aimer haben, Dieu. sollten wir Gott lieben. Amen. nous devons aimer Dieu. Wir sollen Gott lieben. L'amour envers Dieu. Die Liebe zu Gott. Si on a choisi Dieu, Wenn wir Gott angenommen haben, nous devons aimer sollten Dieu. wir Gott lieben. Tout en amour. Wir
Wir lesen noch mal ein bisschen. Okay, là, Nouveau Testament. Wir sind weiterhin im Neuen Testament. Dans Marc, In Markus, chapitre 12, Kapitel 12, verset 30. Vers 30. Tu aimeras le Seigneur ton Und Dieu du de sollst tout den ton Herrn, cœur, deinen Gott lieben aus deinem ganzen Herzen, de toute ton âme, aus deiner ganzen Seele, de toute ta pensée aus deinem ganzen et Verstand de toute ta und aus force. deiner ganzen Kraft. Si réellement tu as choisi Christ dans ta vie, Wenn du Christus angenommen hast in deinem Leben, tu dois l'aimer de tout ton solltest cœur. du ihn lieben mit deinem ganzen Herzen. Elle est dans mon thème, Mit deinem ganzen Herzen, de toute ton âme, mit deiner ganzen Seele, de toute ta mit pensée. deinem ganzen Verstand, mit deinem ganzen Erkenntnis, mit deinen ganzen Gedanken. Bien-aimé, Meine lieben Geschwister, tu peux te poser des questions. du kannst dir die Frage stellen, Comment on saura que moi j'aime Dieu? wie kann ich herausfinden, dass ich den Herrn liebe? Bien-aimé, l'amour de Dieu consiste à le servir. Die Liebe des Herrn wird sozusagen mit einem Dienst zurückgegeben. Celui qui aime Dieu, Jemand, der den Herrn il se liebt, met au service de ce Dieu. liebt den Herrn zu dienen. Amen. Tu aimeras ton Dieu de Du tout ton liebst den cœur. Herrn mit dem ganzen Herzen. Ou tu serviras l'Éternel ton Dieu de tout ton Und du cœur. dienst den Herrn mit deinem ganzen Herzen. Yes. Amen, peuple de Dieu. Celui qui aime Dieu, Jemand, der den Herrn liebt, sert Dieu. dient den Herrn. Est-ce que vous savez la Nzambe? Dienst du den Herrn? Pour le mieux, il a Nzambe. Du sagst, du liebst Est-ce den Herrn. qu'évidemment, toi, tu sers Aber Dieu? dienst du den Herrn? Bien, même servir Dieu, ça va koleka liboso osili mikone na sili boyote ite. Dienen den Herrn bedeutet nicht, dass ich so wie ich Ou bien koyemba, ou bien koyemba te. predige oder übersetze. Ou bien Nein. ko aspirer awa te. Oder Staub zu saugen. Nein. Même aller chercher les brebis, les amener dans l'église, c'est toujours servir Dieu. Auch die Schafe zu suchen für sein Königreich ist ein Dienst. Osalila na Nzambe na nini? Wie dienst du den Herrn? Mais yo lingi kenza ba restaurer. Aber du möchtest, dass der Herr dich Tu wiederherstellt. dois d'abord aimer Dieu Du solltest erst den Herrn avant qu'il te lieben, restaure. bevor er dich Tu wiederherstellt. dois d'abord servir Das bedeutet, Dieu du solltest den Herrn erstmal avant dienen, que Dieu te bevor serve. der Herr dich dient. Beziehungsweise dir dient. Amen, l'église. Amen. Et c'est que ça, il a nous amené. Du sollst den Herrn Peut-être dienen, ça va nous salir. damit der Herr dir dient. Wenn du den Herrn nicht dienst, wird der Herr auch dir Comme nous dienen. cherchons la restauration, Weil wir die Wiederherstellung nous suchen, devons tous ensemble servir Dieu. sollten wir alle den Herrn dienen. Donc, tiens, molende na musala na Nzambe. Wir tun ein Gewicht im Tosaleli Nzambe na mitema na Wir biso dienen den mobimba. Herrn mit unserem ganzen Herzen. Nzambe pe akosala nini? Der Herr Akosalela wird biso. für uns auch etwas tun. L'amour envers Dieu Die Liebe zu Gott consiste à le servir. ist mit einem Dienst sozusagen zu begleichen. Deuxième chose, l'amour Das zweite envers ist- son prochain. Die Liebe seines Nächsten oder an seinem Nächsten. Il y a liboso, amour envers Dieu consiste à Das le erste servir. ist die Liebe zu Gott. Amour envers son prochain. Das zweite ist die Liebe an seinem Nächsten. Donc continuez toujours dans Marc chapitre Wir 12, sind verset 1 à weiterhin peu près wir 31. sind jetzt im Vers 31. Voici le second. Siehe das zweite. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Okolinga, Und du willst deinen Nächsten lieben, wie du dich selbst liebst. Il n'y a pas d'autre commandement plus grand que cela. Und es gibt nichts Wichtigeres als dies. Tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur. Du wirst den Herrn lieben mit deinem ganzen Et tu Herzen. aimeras ton prochain comme Und du toi-même. sollst deinen Nächsten lieben, wie du La dich Bible selbst dit liebst. il n'y a Die pas Bibel sagt, aucune loi qui est größer als plus diese ist kein anderes que Gebot. cette loi. Ist kein anderes Gebot. C'est ça même la base, le fondement de Die l'église. Basis der Gemeinde. L'église est fondée Die sur l'amour. Gemeinde wurde geschaffen bzw. gegründet. C'est par l'amour que durch Christ a Durch accepté de die mourir Liebe sur la hat croix. der Herr
Jesus Christus akzeptiert am Kreuz pour donner la vie à l'église. damit das Leben an die Gemeinde weitergibt. Si en toi il n'y a pas l'amour, bien-aimé, Wenn bei dir die Liebe nicht da ist, et ça passe. ist es schwierig. Soko linga nzambe te, Wenn ça du il a Herrn nzambe nicht liebst und den te. Herrn Et l'autre nicht mon côté na vie na yo. nichts in L'amour nichts in der envers son prochain bien-aimé. Die Liebe zu seinem Nächsten. Qu'est-ce qui veut dire l'amour? Was bedeutet Aimer son Liebe? prochain comme soi-même. Beziehungsweise was bedeutet, den Nächsten zu lieben, wie man sich selbst liebt? Kolinga ndeko na yo ndenge omilingaka. Den Nächsten zu lieben, wie du dich selbst liebst. Ya liboso tobi kolinga nzambe na Das motema ye erste sagen kolinga. wir, den Herrn zu lieben, wie man Eza kosalela nzambe na motema na ye. bedeutet, den Herrn zu dienen mit deinem ganzen Awa ya Herzen. mibale Das kolinga zweite ist, ndeko du na willst yo deinen Nächsten lieben, ndenge wie du omilingaka. dich selbst liebst. Kolinga ndeko na ngane na milingaka ni koloba nini? Was bedeutet das, meinen Nächsten zu lieben, wie ich mich selbst liebe? Nalinga Frédéric nde na milingaka, Dass ça ich, veut dire quoi? dass ich meinen Bruder liebe, wie ich mich selbst liebe. Was bedeutet das? Aimer Frédéric comme moi, ndenge nga moko na milingaka, c'est-à-dire Mein Bruder faire du bien à Frédéric comme je me fais moi-même Mein du Bruder bien. Lambert zu lieben bedeutet, dass ich ihm etwas Gutes tue, wie ich mir selber etwas gut tun würde. Vous en avez très bien. Folgt sie mir. C'est-à-dire, Das bonhomme, on a mis ça bedeutet, là. die Güte, die ich mir selber antue, dass ich es meinem Bruder antue, dass mein Bruder es tue. Soki na ça là ko Frédéric te. Wenn ich das meinem Bruder es nicht tue, Nazala yoba na zavite. bin ich nicht im Wort Gottes. Amen. Amen. Soki yo lingaka olia yo moko. Wenn du nur selber Die Leute, es die isst, lingaka wana olia ko. dass du selber es isst, dass du es nicht teilst, Soki oza na nzambe. wenn du Gott hast, C'est pour là que pasteur Lufungu pe aliango. solltest du dich freuen, dass unser Pastor es auch gegessen hat. Tango pasteur Lufungu akoliango. Wenn unser Pastor es Oyo isst, lingaka wana. das was du liebst, Okokisi mobeko na nzambe. hast du die Et Gebote tu mérites une erfüllt bénédiction. und du verdienst eine Segnung. Bien aimé, c'est ça qui faisait même la puissance de l'église primitive. Das zeigt sogar, das zeigt sogar die Kraft der ersten Gemeinde. La Bible me dit si l'église primitive était puissante, Wenn die erste Gemeinde c'est stark parce war, qu'il ist demeurait, es, weil sie dans l'enseignement des apôtres. Et weil nous sie in der Lehre der Aposteln waren. Das war das erste. Deuxième, dans la fraction du Zweiter pain. Punkt. Fraction du pain. Bei der Teilung des Brotes. Et la troisième, Da beim Brotbrechen. la Das communion dritte ist fraternelle. die brüderliche Moko ya Gemeinschaft. bondeko. Die brüderliche Gemeinschaft. Oder die Soki bomoko ezali te. wenn diese Brüderliebe, diese Einigkeit nicht da ist, Po bomoko ezali fo bolingo ezali. damit die Einigkeit da ist, muss die Liebe da sein. Soki tolingani te bomoko Wenn wir ekozala uns nicht te. lieben, wird die Einigkeit nicht da sein. Amen, peuple de Dieu. Amen, Volk Gottes. C'est-à-dire, tu feras du Das bien bedeutet, à ton prochain der comme tu te Nächsten fais etwas toi-même Gutes du tut, wie bien. du dir selber etwas gut tun würdest. Soko okokisi Das yango. bedeutet, wenn du das tust, Bible elobi die ke Bibel sagt zu loi uns, mobeko eleki mobeko oyo na die Bible Gesetze, eza te. die über dieses Gesetz C'est ça la doctrine. das ist die Basis. Parce que la doctrine c'est la base. Weil das ist diese Lehre, weil die Lehre La Bible Basis dit ist. Die mobeko Bibel eza sagt, te. es gibt kein Si tu aimes Gesetz. Dieu de tout ton cœur, Wenn du den Herrn liebst mit deinem ganzen Herzen, si tu sers Dieu de tout ton wenn cœur, du den Herrn liebst mit deinem ganzen Herzen, si tu aimes ton prochain wenn comme du deinen toi-même, Nächsten liebst, wie du dich selbst liebst, si tu fais du das bien à ton bedeutet, prochain wenn comme tu te du fais etwas toi-même, Gutes tust zu deinem Bruder, zu deiner Schwester, wie du es dir selber tun würdest, tu as déjà accompli la loi de Dieu. hast du die Gesetze des Herrn schon befolgt. Dieu va te restaurer. Und der Herr Plaît wird ou dich qu'il neige. wird dich wiederherstellen. Qu'il pleuve ou qu'il neige, Dieu va te bénir. Auch wenn es regnet und nicht, er wird dich wiederherstellen. Er muss es tun. Deuxième obligation du choix, Das zweite für die Entscheidung ist der Glaube. si on a choisi, Wenn wir auserwählt haben on oder doit ausgewählt haben, avoir la foi à sollten wir celui den qu'on a Glauben choisi. haben an das, was wir ausgewählt Comme haben. nous les enfants de Wie Dieu, wir Kinder Gottes, si on a choisi Dieu, wenn wir Gott nous ausgewählt devons haben, avoir la foi en Dieu. sollten wir den Glauben an Gott besitzen. Parce que ceux qui te connaissent avec tout ça, qu'on n'y met pas en été, Weil wenn wir Gott aussuchen und keinen Glauben an ihn haben, c'est très difficile ist es sehr schwer, de palper la main de Dieu. die Hand Gottes zu sehen.
Ce que dans le livre Hébreux chapitre 11 verset 6 c'est le Mickey. Wenn du Hebräer Kapitel 11 Oh, sans la foi, il est impossible de ohne den être agréable. Glauben ist es schwierig, den Herrn zu erfreuen. Si tu n'as pas la foi en Christ, Wenn du den Glauben an Christus nicht hast, ce que on dit aux gens qu'on n'y met pas dans Jésus, wenn du ihn on nicht glaubst, ça wirst du fait ihn nicht erfreuen. Oh, pour avoir la foi en Christ, Den Glauben an Gott, an Christus. la Bible dit la foi vient de ce qu'on Der attend. Glaube kommt von dem, was wir hören. Ce qu'on attend, c'est la Was parole wir de hören, Dieu. ist das Wort Gottes. C'est-à-dire, la foi vient de la parole de Dieu. Der Glaube kommt vom Wort. C'est-à-dire, si tu veux Bedeutet, wenn être du agréable à Dieu, dass du den Herrn tu dois erfreust, écouter sa parole. solltest du sein Wort hören. Amen, peuple de Dieu. Amen. Que Dieu vous bénisse. Möge der Herr euch segnen. Pour aujourd'hui, nous sommes là. Für heute enden wir hier.